Sifunde from kuye lo mfana lona zikila. How? Usana musuku right mfana wami. Hey lo mfana lona, hey yazi mina ngifunde from kuye lo mfana lona uqale uku-actor anganazo nani icathulo zesikolo kupanda kunjani nani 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 nani. Wazi yonke history yakho, yonke history yakho. Ene wena awukazi wamtshela wena. Yazi sonke isikhathi uhuzuka. Wena sibali ungahlala umuntu omthandayo owaziyo ukuthi somehow udepende kuwe or unamandla ukuthi ungamphilisa ngesinkwa or umkhelise nani nani for 6 months thulekile ngaye, awubi worried? Or ipintshi yakho oyithandayo ayiboni for 2 weeks, awubi worried? So abanye abantu kuthi khona abantu abangayideserve leyo nto leyo ye-treatment, mara uvela ngento egrand. Awuthisa umbeki, awuthisa umbeki, ubangathisa umbeki mina asimazi. Basebenzile abafana. Asinamona, mara mina ngimazi uthisa umbeki ukuthi usuka phi strike. Basebenzile. Abantu abazabalazile kamampela, ama-unsung heroes.